Pues aquí estamos haciendo picnic de noche, fogata en tu casa. Con esto de la situación que está prevaleciendo en todo México, pero bien te puedes divertir en tu propia casa, sin salir de ella, como dicen por ahí. Ahí está la fogata. Allá tengo a mi hija Diana, allá, mi esposa Adriana, allá está. Ese es mi hijo Kevin. Y aquí está mi hijo Dani. Hola Dani, come. Bueno, aquí están los víveres. Aquí hay unas cervecitas barralito. Bueno, ahí se ven pocas porque ya tenemos una cada quien. Y unas ricas alitas. Ya, como ven. Y acá estoy yo. Voy a girar la cámara. ¿Ok? Pues, ¿qué les parece, amigos?